mamahami awak pertanyaannyo tadi. Nah, jadi model iko, Buya, ko kan tren no. Awak dulu sakolah di tarbiyah, banyaklah amalan-amalan. Kemudian nan dipelajari. Kemudian kini kan banyak lo tren baru ko, bahwa sagalo sesuatu no tu harus ado dalilnyo di Al-Quran jo hadis. Kan takah tu. Mako kalau ndak ado dalilnyo di Al-Quran dan hadis, mako itu adalah bid'ah. Nah, itu nan awak kambangan taruih, walaupun wak pernah ngaji sekolah tarbiyah dulu. Nah, apokoh itu bantuak manantang jo ndak, Buya? Karano kaji nan wak kambang ko tanyato batantangan jo kaji nan disampaian dek Buya awak dulu. Kaji nan awak pelajari kini ndak sasuai jo nan awak pelajari dahulu doh. Nan awak pelajari tarbiyah dulu model iko, ko hadisnyo, ko Qurannyo, kan model tu. Yo, ado salawat kini lah. Awak baraja tampek lain, ndak ado hadisnyo doh, ndak ado Qurannyo doh. Ah, yo. Bukan, Buya. Kalau yang awak pelajari yang baru ko, dasarnyo hanyo Quran jo hadis. Misalnyo, badoa awak sudah sumbayang tu ndak ado di Al-Quran jo hadis doh, ndak ado Nabi mangarajoan tu doh. Itu misalnyo. Mako kalau ndak ado dikarajoan Nabi, ah, itulah bid'ah tu. Samantaro amalan nan awak karajoan katiko sakolah tarbiyah, misalnyo, adolah takah itu. Nah, apokoh dengan wak manyampaian bahwa badoa sudah sumbayang, maadoan Isra Mi'raj, ndak ado Al-Quran, dasarnyo di Al-Quran jo hadis tu? Apokoh itu masuak manantang awak dah? Iya, iya. Apokoh manantang guru awak? Kan itu tu. Ah, iyo. Ah, iya, iya. Iyo, betul, betul, ya. Seluruh nan kito baco, nan kito pelajari di tarbiyah dulu, ado dasar hukumnyo. Ya, bukan ndak ado. Ado dasar hukumnyo. Nyatonyo kudian, adolah awak balajar. Bahaso itu ndak batua tu doh. Kan itu. Yo, ya. Bid'ah tu mah. Bid'ah tu. Sato lo awak, ente itu. Itu babayo tu. Bukan sekadar menentang guru lah, menentang guru, menentang ajaran guru. Ya. Babayo. Iya, menentang awak tu, ndak saketek lai menentangnyo tu. Nah, manggadang, itu mangkonyo, ya. Jan sampai awak magadang anak ula, ndak. Lah panek awak mandidik, ya. Lah panek guru-guru awak mandidik, maaja dulu, baa caronyo mangaji, kuah. Ditelorkan awak di tarbiyah. Oh, tibo sudah itulah awak lo nan mambatalkan. Ah, itu namonyo magadang anak ula tu. Bangi Nyiak Canduang tu. Bangi Nyiak Canduang. Nah, kato Nyiak Canduang dulu, ya. Ko nostalgia awak, ya. Iya. Nyiak Canduang sangkek-angkek kami ka pulang sabalum puaso, kan nyo agiah nasihat. Oi kalian-kalian, pulang ka kampuang yo. Jago namo baiak. Jago namo sakolah. Elok-elok di kampuang. Cuma nasihat den ka kalian ko, ha. Jan diubah-ubah iktikad akidah kalian. Jan diubah-ubah amalan kalian. Kalaulah kalian sampai mambata-batakan kunut, mantun bana tu. Sampai mambata-batakan ndak pakai bismillah sagalo macam, sagalo macam. Kok iyo ka model itu, kalua dari sakolah den kini juo. Buliah sempat kalian jadi urang alim di siko ni. Kemudian kalian sendiri lo nan mambatalkan, manggadang anak ula. Indak darilakan satu alif dapek dari Canduang ko doh. Astagfirullah. Cubo bayangan ya, apak-apak jo ibu-ibu. Kami-kami nan dahulu tu mandapek nasihat. Mantun bana jo Nyiak Canduang. Kini dibuek bantuak itu. Tantukan, sumpah sati Nyiak Canduang. Hilang berkah kaji. Hilang berkah kaji. Mantun bana jo Nyiak Canduang dulu. Kok iyo ka diubah-ubahan. Barangkek kalua dari sakolah den kini juo. Iko lah sempat alim, kalian siko kalian lo nan ka bata-bata tarbiyah ko han. Ciek alif dapek di sakolah den ko ndak darilakan dunia akhirat. Awan tu bana Niniak Canduang dulu. Kan dia bangina guru tu. Ya. Manantang awak lai, ndak tangguang-tangguang lai tu. Lah labiah manantang tu.